Taamalaalu, Ala ye ali la futuwolu tanka. Taamalaa jamaa be jee, i la futuwo tiɲaata, feŋ maŋ a saabu fo i ka moolu miŋ londi suwo kono, ka a fo i ye ko ali n na musoo jiibee, a ka duŋ miŋ, aniŋ a ka finti miŋ. Wo feŋ baa jamaa be jee, kewo ka kewo le bula a la, walla i ye musu doo bula a la. Wo musoo doo be jee, i ye a bula i ka i la musoo jiibee, a ka duŋ miŋ, a ka finti miŋ, wo bi naa miŋ na fo le, a bee be ke la faniyaa le ti, walla musoo la haasidiyaa le be a kono, walla luŋ doo, i daalu ye kuyaa ɲoo la, a ye naa kibaari dii ite la miŋ maŋ ke tooɲaa ti, a ye ite sondomoo jakasindi, ite la ali la musoo la, a ka labaŋ muŋ ne to, a ka ali ɲori futuu baŋo le kaŋ. Taamalaa, niŋ i be taama dulaa to, i maŋ taa noo, walla i ka taa le i ka naa. A taata ɲiŋ to fo i maŋ laa i la musoo la, janniŋ i be tu la i faŋ niyo kuyandi la a la. Ali kacaa, i ye a kaŋo dii a la. Wo le fisayaata. Bari i ka moolu londi suwo kono ka a fo i ye ko ali n na musoo jiibee haa, a ka taa mintoo le, a ka duŋ mintoo le, aniŋ jumaa lelu ka diyaamu. Doolu le ka jari, i la musoo la every conversation i ka lafi ka a loŋ. Yes, kiiliyaa sootota le, kiiliyaa daata le, kiiliyaa, bari a kaaɲandiŋolu fanaŋ beteyaata. Niŋ i maŋ laa musoo la, i ye a futuu i maŋ laa a la, woto musoo ɲini i laata miŋ na, i ye wo futuu i ye a sindi. Wo le ye fisaa i ka musoo sindi, i ye miŋ futuu i maŋ laa a la. Ɲiŋ taamalaalu kumpoo suwo kono, i la musoo la duŋ niŋ fintoo, a la kumpoo, a ye jamaa la futuwo baŋ. Because i ka moolu lelu bula ka i la musoolu jiibee, i la musoolu la duŋ niŋ fintoolu jiibee, wolu buka naa ka tooɲaa fo i ye musoolu la karoo la. Hani a keta i dokoolu ti baa kiliŋ faa kiliŋ, ka naa a londi ka a fo a ye ko, n na musoo ka duŋ mintoo le, aniŋ jumaa le ka diyaamu, a la telefonoo, wo siifaalu. A maŋ futa wo to. Niŋ i maŋ laa i la musoo la, walla i sobita a la miŋ na, walla i sondomoo wisiwasa, i la musoo mu i la musoo le, ite le ye i la futuu naafuloo bondi i ye a ke a kunna. A call i ye a ɲininkaa muŋ ne be keeriŋ, walla i sobita muŋ ne la, i ye a fo a ye. A ye i sondomoo firindi. Bari i ka moolu londi suwo kono, i ka a bula i la musoo gardee la, a la duŋ niŋ fintoo puru i ka wo fo i ye. I ka naa faniyaa fo i ye, minnu ye a taamalaa musoolu bataata le de. Taamalaa musoolu bataa baata le. Anduŋ jamaa be jee, i faŋolu maŋ a saabu, baadiŋolu le ye a saabu, walla kewolu la kiiliyaa, wo le ye a saabu musoolu bulata wo bataa kono. N maŋ daŋ kewolu la de. Bari n baari musoo, niŋ i ye a loŋ ko ite fanaŋ, i keemaa be taama dulaa la, aniŋ ite si noo la i ye a batu, janniŋ i ka fiyaa, i kaŋo daani. A daata i ye le. I kaŋo daani, wo le ye fisaa i ka duŋ fiyaa la, fo a la baadiŋolu faŋolu ka a loŋ fiyaa la, doolu si i doyi noo a fee, doolu te i doyi noo la a fee. Minnu maŋ i doyi noo a fee, i ye wolu ke naafikoo ti. Because muŋ ne mu, waatoo doo la a ka dimi le, i la i kotoo ma, walla i doo ma, walla i la baadiŋ, walla i faamaa, walla i feŋ wo feŋ, i ye a je a la musoo, moo bee ye a loŋ, kabiiloo bee ye a loŋ ko fiyaalaa le mu a ti. Because a keemaa be taama dulaa la. Doolu faŋolu buka daŋ wo la, kewo taaɲoolu walla a kafuɲoolu walla a baadiŋolu, aniŋ wolu le ka fo, walla a dokoolu faŋolu, walla a kotoolu. Taamalaa jelu le taamata, i dokoolu baa kiliŋ faa kiliŋ, wolu le i la musoolu kono mee koŋ. Niŋ i ye a loŋ i te a noo la, i te siyo noo la, haa, i te faŋ mutoo noo la siyo ɲiŋ kono. A daata i ye le, kewo i niŋ a maŋ tara ɲoo kaŋ waati la, alihaaloo la miŋ ye a loŋ i te a si noo la, i ye i kaŋ kani, i ye firiŋ firiŋ, i ye futuu ke i ye i niŋ miŋ be fiyaa kaŋ. Walla janniŋ i niŋ a ka fiyaa, i ye futuu wo kewo ye. Wo le fisayaata i ti, i be siiriŋ kabiiloo kono fanaŋ, musuyaa a valeur ta le. Musuyaa la valeuroo be ɲaameŋ, musoo la kummaa be ɲaameŋ, kabiiloo bee be juturi la fenteŋ, fo i maaɲaa. Niŋ i be siiriŋ kewo kooma, taamalaalu aniŋ ali la musoolu, n be alitolu le la. Taamalaa musoo, niŋ i be i keemaa kooma, i keemaa la naafuloo, i keemaa la feŋo, ite le ɲanta ka a maakoyi puru ka a loŋ ko ɲiŋ ka feŋo miŋ soto, haa, saama nte naata be i la nafaa le mu, niŋ a succeedta. Haa. Bari niŋ kewo be taama dulaa, donc kewo be taama dulaa, ite ko party wo party i ye a attend, feŋ wo feŋ, bayi daa koloŋ wo daa koloŋ i ye a duŋ. Niŋ i ye a noo, i si a ke noo, niŋ kewo ye a noo, a si a ke noo. Bari il faut ka future planoo miira jee le, ko ali ka diŋolu minnu soto, wolu be suula la kodoolu la ka i balundi, ka i la saama deedee baŋ. Woto ite musoo miŋ be suwo kono, i kee be taama dulaa, ite faŋo ɲanta ka korosiroo ke, kodoo le ka kodoo dookundi. Kodoo muŋ ne, a be duŋ na mintoo le, a be finti la mintoo le ka kodoo bondi. Niŋ i ye wo kata i kee ye, i loota i kee ye wo palaasoo to. Hani niŋ a tara i maŋ tara dookuu la, walla a ka miŋ naati a ka a kii i ye naŋ, i ye wo mara kuu. I niŋ i keemaa bee be succeed la le saama. Ali ye a loŋ n be tubaabuduu, deportationoo be siyaariŋ ne. Anduŋ moo maŋ guarantee jaŋ. Hani niŋ i ka a fo European citizenship ne be i bulu, i maŋ guarantee. Because tooɲaa niŋ wo be lankeneŋ ma, haa, i maŋ bo Europe. I maŋ ke European ti. So, a keta ɲaa wo ɲaa, minnu be kooma, a keta baari musoolu ti baŋ, kewolu la kodoolu minnu ka taa, walla brothersolu lem baŋ, ali a mara kuu. Yes. Bari ite taamalaa fanaŋ problemoo be m bulu le de. Muŋ ne mu, kana i faŋ ke moolu ye feŋ ti suwo kono i maŋ ke miŋ ti. I ye i faŋ ke komiŋ ko ite be tubaabuduu le dammaa doroŋ. I ye a miira komiŋ ko a bee le be i bulu. Woto musoo suulata miŋ na, walla musoo ye feŋ wo feŋ je, a be a fo la le de, a be n kee bulu le de. I tiliŋ Problemoo be doolu bulu la futuwo kono, i ye a miira kewolu buka a ke, because i be taama dulaa la. I ye a loŋ muŋ ne mu problemoo? Kewolu ye i faŋ ke feŋ ne ti, i maŋ ke miŋ ti, a ye a tara i be taama dulaa. Musoolu maŋ naa ka a understand. Musoo si suula feŋ na, a ye a je, ate ye a je komiŋ ko a be i bulu le, a ye a tara a te i bulu. Niŋ i maŋ a dii a la, a ko i ye ko kewo buloo jaata le, walla kewo buka feŋ ke n ye, walla a buka lafi ka feŋ ke n ye, walla a buka lafi ka feŋolu saŋ n ye. A ye a tara ite la alihaaloo be ɲaameŋ, i ye a loŋ ne, bari i ye i faŋ ke musoo ye feŋ ne ti, i maŋ ke wo ti. Nte ka miŋ fo ali ye, wo le mu ɲiŋ ti, komi kee wo kee, i be taama dulaa, i maŋ tara taama dulaa. Kulloo maŋ ɲaŋ na ka tara i niŋ i la musoo teema, ite la alihaaloo be ɲaadii le. Sako feŋo miŋ na a ka duŋ i buloo kono, i la musoo ɲanta ka a loŋ ne, he, n kee ye a soto le, fo a maŋ a soto. Bari niŋ i ye i faŋ ke musoo ye ko i ka a soto le, musoo ye a je ko i ka a soto le, a be jikiriŋ ko i ka a soto le, a suuloo futata wo sotoo ma, a ye i ɲininkaa le, i ko a ye a te i bulu, walla i ko a ye ko haa, ite ka ɲiŋ, i ka kodoo tiɲaa le, i ka feŋ ke, a ye a tara i be bori kaŋ miŋ na, komiŋ ko a te i bulu, i maŋ lafi ka wo le waaɲaari a ye, problemoo bi naa ali la futuwo kono. Woto taamalaalu, bii n be kacaa bo wolu to. Ali niŋ ali la musoolu. Ali ali miŋ ti, ali wo yitandi ali la musoolu la. Kiiliyaa ye kaaɲaŋ dulaa soto. Musoolu, ali ali keemaawolu batu, niŋ atelu batu noo la, ali ye kaŋo daani. Wo le ye fisa, ali niŋ kewolu la kafuɲoolu niŋ baadiŋolu ka tara fiyaa kaŋ. Fo duniyaa ka a loŋ. A ye a tara taamalaa jamaa be jee, i maŋ comfortable. Doolu be jee, i la musoolu mu musu soobee baa le ti. I la musoolu be siiriŋ kooma, i be i muɲa kaŋ, bari muŋ ne keta? Kiliŋ kiliŋolu minnu ye doolu tookuyaa rek, ɲiŋ doolu bee kiiliyaata. Saayiŋ muŋ ne, i ka naa watchdog le bula i la musoolu nooma. Ka moolu bula ka i la musoolu la movementoo control. Ite miŋ ka i la musoo movementoo control, i ka moolu bula la. A loŋ ko, waatoo doolu ite faŋo si i la musoo bula noo, i ye a kii dulaa, walla a ye taa i baamaa la haajoo, walla moo doo la haajoo, walla ali bee la haajoo, walla a faŋo la haajoo, miŋ maŋ ke fiyaa sila ti. Moo ye a je jee, bayiri i ye moolu bula ka a jiibee, a ka duŋ miŋ na, a ka findi miŋ to. A ye naa a fo i ye ko i la musoo ŋa a je dulaa kaari, walla ŋa a je dulaa kaari. A maŋ koyi a ma faŋ, a ko i ye ko a niŋ moo le be fiyaa kaŋ. Walla ŋa a niŋ moo le je looriŋ. Walla a si ke noo ite faŋo baadiŋo ti, a niŋ wo je looriŋ, i be ɲoo kontoŋ na, a maŋ koyi ate ma, a ko i ye ko a fiyaa ɲoo la. Saayiŋ i felenti i sondomoo jakasita, i maŋ laa i la musoo la koteke, at the end of the day, miŋ bi naa labaŋ na wo le mu komiŋ ko i ye i la futuwo tiɲaa. Woto baadiŋolu, ntolu minnu be taama dulaa, ali ŋa hakkiloo tu baake. Kuma jelu le ka naa n ka miŋ moyi, aniŋ n ka moolu bula kuma jelu le kisikisiroo la, a jarita a la le baŋ fo a maŋ jari a la. Musoolu minnu be siiriŋ kooma, ali muɲoo taa aniŋ sabaroo. Bari kewo fanaŋ de, janniŋ i ka i la musoo kiiliyaa ka moolu bula a nooma, ka a jiibee fo a be fiyaa la, fo a maŋ tara fiyaa la. Ite miŋ be taama dulaa, i be seneyaariŋ ne baŋ? Jee mu ɲininkaa dulaa ti. Janniŋ i ka i la musoo kisikisi, haa, fo a be seneyaariŋ ne suwo kono, a be i batuŋ kaŋ na, a maŋ tara i batuŋ kaŋ na, haa, ite fanaŋ. Musu te i bulu jaŋ, haa, i seneyaata le baŋ? I faŋ korosi la, bee ye i faŋ kiitindi, janniŋ i ka doo kiiti walla ka ŋayiboo ɲiniŋ moo doo la. Muŋ ne mu, because i be silandiŋ kuulu la, miŋ ye a loŋ ko saama kiiliyaa le mu baŋ, walla a be naa i la futuwo la njoo la. I faŋo ye i faŋ seneyandi foloo, janniŋ i ka i la musoo seneyaa a nooma. Woto baari musoolu, janniŋ i ka duŋ futuwo kono, a loŋ ko i ka duŋ futuwo le kono, baluwo niŋ saayaa le mu. Niŋ saayaa, moolu ka duwaa wo le la, wo le ye n bondi futuwo ɲiŋ kono. Niŋ i ka duŋ jee, duŋ a kaŋ wo kaŋ, i ye finti a kaŋ wo kaŋ. Bari i kana tara siiriŋ futuwo kono, i te muɲoo noo la fanaŋ, i be fiyaa la, i be Ala sooki la. Hani a maŋ ke kewo la kuwo ti, a ke Ala la kuwo kaŋ, aniŋ kaburoo la kuwo, suutoo foloo, walla kaburoo kono, baluwo kono, janniŋ alikiyaama luŋo bi naa. Janniŋ alikiyaama luŋo bi naa, i be i wulindi la, i be kewo wulindi la, i be ali bee ɲininkaa la, i be m bee ɲininkaa la n na baaroo la. Bee si i miira wo la, hani i maŋ musoo la kuwo jiibee, walla kewo la kuwo jiibee. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.